Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шӑршӑ пӗтет, тек ҫӳп-ҫап сарӑлмасть. 30 ҫула яхӑн 53 ялтан турттарнӑ каяш вырӑнне тасатаҫҫӗ. Сасӑлав таса та кӑлтӑксӑр иртмелле. Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине тӳрлетӳсем кӗртес тӗлӗшпе утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче иртекен сасӑлава халӑх сӑнавҫисем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫул ҫитменнисем саккун урлӑ сиксе каҫма пӑхаҫҫӗ. Ҫамрӑксем саккуна пӑснин сӑлтавӗ – янтӑ укҫа илӗртни. Коронавируспа чирлекенсене Чӑваш Енре кашни кунах шута илеҫҫӗ. Вӗсен хисепӗ 4331 ҫынна ҫитрӗ. Юлашки талӑкра республикӑри 72 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Чире парӑнтаракансем нумайланнӑ. Пӗтӗмпе 2361-рен ку амакран сывалнӑ, 21 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Тухтӑрсем кашнин сывлӑхӗшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Паян вӗсене калама ҫук йывӑр килет. Ыттисене сипленӗ май хӑйсем те хӑрушлӑха кӗрсе ӳкме пултараҫҫӗ. Вӗсенчен кашни тав сӑмахне мухтава тивӗҫлӗ. Чӑваш Енре сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче 27 пин ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен 5 пинӗшӗ – тухтӑрсем. Эпир те вӗсене пуҫ таятпӑр. Эрнекун, ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнче, Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе медицина ӗҫченӗсене халалланӑ уява тӳрӗ эфирта 15 сехетре кӑтартӑпӑр. Эрне вӗҫӗнче Чӑваш Республики кӑшӑлвируспа ҫыхӑннӑ ҫирӗп йӗркене ҫемҫетессипе пӗрремӗш тапхӑра куҫма пултарать. Кун пирки Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева Канаш хулинче ирттернӗ ларура каларӗ. Оперативлӑ штаб ҫумӗнче ӗҫ ушкӑнӗ муниципалитетра кӑшӑллӑ вируспа мӗнле кӗрешнине тӗрӗслерӗ. Хулара 134 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Иртнӗ талӑкра пӗр ҫын ҫак амака ҫаклатнӑ. Районпа илес пулсан 118 ҫемьере кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем пур. Вӗсемпе 236 ҫын хутшӑннӑ. Ҫитмӗлӗшӗ ачасем. Роспотребнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, чирлисен шучӗ ӳсни Ҫимӗк уявӗпе ҫыхӑннӑ. Масарсене кӗртмен пулин те районта пурӑнакансем патне ытти хуласенчен тӑванӗсемпе пӗлӗшӗсем ҫав-ҫавах килнӗ. Пирӗн специалистсем чирлисене, вӗсемпе контактлӑ пулнисене постановленисем параҫҫӗ. Ҫав постановленисене вара хулари комисси пирӗн специалистсемпе пӗрле тӗрӗслет. Хулара ҫичӗ мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнманшӑн вӗсем 850 протокол ҫырнӑ. Ултҫӑралӑшне суд пӑхса та тухнӑ. Хулари прокуратура ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, йӗркене сӗмсӗр пӑснӑшӑн пӗр усламҫӑна явап тыттарма ҫӑхав ҫырнӑ. Унӑн суту-илӳ ӗҫне те чарма палӑртаҫҫӗ. Ҫапах та пӗтӗмӗшле илсен Канашра лару-тӑру ытти районсемпе хуласемпе танлаштарсан аванрах. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсене, чарӑну вырӑнӗсене дезинфекцилессине кунта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чир сарӑлас хӑвӑртлӑх та хулара, республикӑра чи пӗчӗккисенчен пӗри. Пандеми алхаснӑ вӑхӑтра ытти чирсемпе хавшакланнӑ ҫынсене те пулӑшу памаллине манмалла мар. Эпир паянхи кун ытти чирсемпеле кам чирленӗ ҫавсене пулӑшатпӑр. Паянхи кун пирӗн чӗрепе, нервы чирӗпе чирлекенсене, травма чирӗсемпеле пирӗн патне килекенсене, хирурги чирӗсемпе килекенсене эпир пулӑшу паратпӑр. Пирӗн патне тӑхӑр район район ҫыннисем пулӑшу илме килеҫҫӗ. Медицина центрӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене сиплемеҫҫӗ. Вӗсене пурне те Шупашкара ӑсатаҫҫӗ. Ҫапах та кунта тӑхӑр вырӑн хатӗрленӗ. Пӗрремӗш тапхӑра куҫма пултарни кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсен тивӗҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗнче тивӗҫлӗ шайра вӑй хурса ҫӗршер ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ. Ҫакна правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева тата сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов медицина ӗҫченӗсене професси уявӗпе саламланӑ май палӑртрӗҫ. Паллах, пӗрремӗш тапхӑра куҫни хӳтӗлев хатӗрӗсене хывмаллине, пӗр-пӗринпе ҫывӑх тӑмаллине, дезинфекци тума пӑрахмаллине пӗлтермест. Ҫирӗп йӗркесене малалла та пӑхӑнсах тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Сыхлӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла, ҫавӑнпа та халӑх йышлӑ ҫӳрекен лапамсенче, лавккасемпе транспортра паян та хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курмалла. Ку ҫирӗплетнӗ йӗрке. Анчах унран пӑрӑнакансем те пур. Вӗсене мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмаллине кунсеренех массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче, суту-илӳ ҫурчӗсемпе халӑх транспортӗнче те аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Апла пулин те чылайӑшӗ вирус лӑпланса пырать-ха тесе халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсене те хӳтӗлев хатӗрӗсӗр тухать. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑни сӑмсапа ҫӑвара хуплакан питлӗхе хывма хистет пулӗ. Анчах та сивӗре те, ӑшӑра та хамӑра сыхламаллине асра тытмалла. Маскӑна эпӗ килтен тухнӑ тухсассӑнах алӑкран тухап, подъездран тӑхӑнса тухатӑп. Магазина кайнӑ чухне, аптекӑна килнӗ чухне. Каждый ик сехетрен, ик сехет ҫӳретӗп, киле пырсан сразу стирать тӑватӑп, ҫуса ҫакатӑп. Виҫӗ маска вӗсем ман улӑштармашкӑн. Кӑшӑллӑ вирус чирне сарӑлма чарас тӗллевпех Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсем ӗҫлемеҫҫӗ-ха. Атӑл хӗрринчи шыва кӗмелли вырӑнсем те хальлӗхе хупӑ. Сыхлӑх йӗркисене мӗнлерех пӑхӑннине мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хулари халӑх транспортӗнчи чарӑну вырӑнӗсенчи лару-тӑрӑва кунсеренех пилӗк хурал ушкӑнӗ тимлет. Дежурствӑра чара проморскисене тӗрӗслеме. Вӗсем пирӗн мӗнле лараҫҫӗ унта, миҫе ҫын лараҫҫӗ салонра, уйрӑм лараҫҫӗ-и, кучкалатса тӑваҫҫӗ-и. В основном пирӗн пӗтӗм водитель маскӑпа ҫӳреҫҫӗ. И пассажирсене вӗсем маска лартмаҫҫӗ. Шупашкартан Сӗнтӗрвӑрри еннелле каякан ҫул ҫинчи тӗрӗслевҫӗсем йӗркене пӑсакансене те тӗл пулмарӗҫ пулин те кашни водителех асӑрхануллӑ пулмалли ҫинчен аса илтерчӗҫ. Мобильлӗ ушкӑнсем суту-илӳ вырӑнӗсене те сӑнасах тӑраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне республика ертӳҫин Олег Николаевӑн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн промышленноҫ таварӗсем сутакан лавккасен ӗҫлеме юрамасть. Вӑл шута пӗрремӗш хатӗрпе тивӗҫтерекен лавккасем, аптекӑсемпе ветеринари клиникисем, кӗсье телефонӗпе ҫыхӑну хатӗрӗсен суту-илӳ вырӑнӗсем кӗмеҫҫӗ. Все магазины промышленного назначения должны быть закрыты. У вас товар промышленного назначения. На каком основании вы сегодня работаете? Кун пек тӗслӗх самай тӗл пулнине пӗлтереҫҫӗ мобильлӗ ушкӑнри тӗрӗслевҫӗсем. Анчах чылай чухне сутуҫӑсемпе предприяти ертӳҫисем халӑха кирлӗ хатӗрсемпе пӗрле ытти тавар та сутма хӑтланаҫҫӗ. Паллах, ку йӗркене пӑсни пулать. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешмелли тапхӑр пуҫланнӑранпа Шупашкарта йӗркене пӑснӑшӑн 427 хутчен асӑрхаттарнӑ, 406 протокол ҫырса явап тыттарнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекен йыш ватӑлса пыни пысӑк лавкка сечӗсем пӗчӗк предприятисемпе ӗҫлеменни. Ял хуҫалӑх продукцин пысӑк пайне республикӑра тирпейлеменни ҫак тата ытти йывӑрлӑха мӗнле ҫӗнтермелле? Ыйтусен хуравне республика аталанӑвӗн стратегийӗнче палӑртрӗҫ. Ҫак кунсенче Чӑваш Республикин социаллӑ тытӑмӗпе экономикин 2024 ҫулчченхи аталанӑвӗн стратегине йышӑнмалла. Халӗ ӑна республикӑра пурӑнакансемпе сӳтсе явнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов программӑн агропромышленноҫ тытӑмне пырса тивекен пайӗпе фермерсене тата предприяти ертӳҫисене паллаштарчӗ. Малашлӑха палӑртас тесен чи малтанах паянхи кӑтартусене тишкермелле. Коронавирус чирӗ сарӑлнӑ тапхӑрта та ял хуҫалӑх предприятийӗсем ӗҫленӗ. Вӗсене ку лару-тӑру ниепле те пырса тивмелле мар пек. Анчах шӑпах кризис тапхӑрӗнче чи ҫивӗч ыйтусем ҫиеле тухаҫҫӗ. Калӑпӑр, выльӑх тытакансем хушма апат вӑхӑтра илейменнипе шар курнӑ. Ӑна ытларах ют ҫӗршывран тата регионсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак тапхӑрта ҫынсем таварсен ытларах пайне интернет урлӑ туяннӑ. Ҫак юхӑм малашне те сыхланса юлӗ. Эппин, ку тытӑма аталантармалла. Калӑпӑр, интернетра пӗрлехи суту-илӳ лапамӗ йӗркелени вырӑнлӑ пулӗ. Республика аталанӑвӗн стратегине ҫырнӑ регионсен аталанӑвӗн центрӗн ертӳҫи Игорь Меламед палӑртнӑ тӑрӑх, ял хуҫалӑхӗнчи коллективсем ватӑлнине ҫеҫ мар, пӗтӗмӗшле ял халӑхӗ ватӑлса пынине, Ҫамрӑксем ялсенче юлманнине шута илмелле. Ку енӗпе ведомствӑсен хушшинчи программа кирлӗ. Анчах ун шӑнӑрне тӳре-шаран мар, ҫамрӑксен хӑйсен палӑртмалла. Ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисен шучӗпе ҫӗнӗ технологисем аталанни, мӑнаҫлӑ техника килни те ҫамрӑксене илӗртме тивӗҫ. Шӑпах ҫынсем кирек мӗнле предприятин тӗп шӑнӑрӗ. Паяна илсен эпир хума тытӑнтӑмӑр сенаж, утӑ хуратпӑр. И ҫак ӗҫсене Эрне хушшинче пӗтӗм ӗҫе пӗтермелле. Ҫавӑнпа та ӗҫ тытӑнать пулать. Пилӗкре уйра ӗҫлеме тытӑнаҫ, каҫхи саккӑрсем пӗтӗм агрегатсем, пӗтӗм механизаторсем ӗҫлесе пырӗҫ. Ҫак пӗтӗм показатель веҫ ҫавӑнта ӗҫлекен халӑхсем мӗнле ӗҫлесе пынинчен нумай килет. Ял хуҫалӑхне наука шайӗнче аталантармаллине, ӑнӑҫлӑ ҫӗнӗ тӗслӗхсене сармаллине те каларӗҫ. Темиҫе ҫул каялла ҫеҫ-ха эмбрион центрӗ хута кайнине чылайӑшӗ йӑпану пек йышӑнчӗ. Паян вара вӑл ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыни курӑнать. Халӗ сахал тупӑшлӑ ӗнесем те пысӑк сӑвӑмлӑ ӑру параҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтри тӗллев – хушма хуҫалӑхсенчи ӗнесене пурне те искусственнӑй майпа пӗтӗлентересси. Ку чир-чӗрсене чакарма, пӗр ӗнерен пысӑк тухӑҫлӑ темиҫе пӑру илме май парать. Кооперативсем йӗркелени вара вӗсене хӑйсен таварне вырнаҫтарма та, патшалӑх программисене хутшӑнса пулӑшу илме те май парӗччӗ. Нумай ҫул калаҫтаракан ыйту – ял хуҫалӑх таварне тирпейлесси. Паян сӗтӗн 60 ытла процентне Республика тулашне илсе тухаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тирпейлекен заводсем ҫурма вӑйпа ӗҫлеҫҫӗ. Пучинкери сӗт завочӗн пуҫлӑхӗн Александр Шувакинӑн шучӗпе районсенче сӗт йышӑнакан пунктсем тумалла. Ларура палӑртнӑ ыйтусене тата вӗсене татса памалли ҫул-йӗре пӗтӗмлетсе стратегие кӗртӗҫ. Пухура ҫавӑн пекех йӑлана кӗнӗ «Агро-ҫӗр» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗрпӳ беконӗ сысна комплексӗ ҫӗнтерӳҫӗ кубокне тивӗҫрӗ. Эпир халь сыснасенчен откормра самӑртнӑ вӑхӑтра килоран ытла привес илетпӗр кашни кун. Вот. Ҫавӑн пекех вӑтам. Ӗҫ укҫи те ӳссе пырать кашни ҫулах. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кашни ҫул эпир тӗш-тырӑ урожайностьне ӳстерме тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ вӑл показательсем пуррипе пирӗн прибыль ӳссе пырать, рентабельность ӳссе пырать кашни ҫулах. Паян ял хуҫалӑх тытӑмӗ валли уйрӑм наци проекчӗ ҫук. Анчах ҫӗршыв аталанӑвӗн ҫул-йӗрне палӑртакан 12 проектран пурте тенӗ пекех ял пурнӑҫне пырса тивеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем паракан майсемпе туллин усӑ курмалла, пӗтӗмлетрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Коронавирус пандемийӗ пирӗн пурнӑҫа чылай улшӑну илсе килчӗ. Регионти лару-тӑрӑва та, экономикӑна та самай витӗм кӳчӗ ҫак амак. Услам тытӑмӗнче тӗл пулакан йывӑрлӑхсене Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленность палатинче сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗршывра ыттисен хушшинче палӑрас тесен республикӑн хӑйӗн аталану ҫулне тупмалла. Экономика тӑтӑшлӑхне тытса тӑрас енӗпе промышленноҫ предприятисен ертӳҫисен сӗнӗвӗсене социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программине кӗртнӗ. Халӑхсен хушшинчи регионсен аталанӑвӗн центрӗн тӗп директорӗ Игорь Меламед пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе вӗсенчен 40 ытла сӗнӳ илнӗ. Кунта чикӗ леш енчен кӳрекен таварсене хамӑрӑннипе ылмаштарасси те, импорт калӑпӑшне ӳстересси те кӗрет. Ку енӗпе промышленноҫ аталанӑвӗн фондне йӗркелеме палӑртнӑ. Шӑпах вӑл республикӑра калӑплакан тавара ытти ҫӗре сутас енӗпе ӗҫлӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – экономика ӳсӗмне вӑйлатса халӑх пурнӑҫӗн шайне ӳстересси пулӗ. Пӗтӗмпе вара регионӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программине 93 проект кӗнӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсене пурнӑҫа кӗртме 2020-25 ҫулсенче 46 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ҫӗршывӑн тӗп саккунне тӳрлетӳсем кӗртес тӗлӗшпе утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗтӗм Раҫҫей сасӑлавӗ иртет. Унта халӑх сӑнавҫисем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене Чӑваш Республикин Общество палати палӑртать. Ӗҫлӗ ыйтусене уҫӑмлатас тесе вӑл хуласемпе районсенчи халӑх канашӗсен пайташӗсемпе онлайн мелпе канашлу ирттерчӗ. Сасӑлав таса та кӑлтӑксӑр ирттӗр тесе республикипе 7,5 ытларах халӑх сӑнавҫи хатӗрленӗ. Чӑваш Енре 1200 ытларах сасӑлав пункчӗ йӗркеленӗ. Вӗсенчен 200-шӗ тӗп хулара пулӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Шупашкарта хальхинче вӗсем нумайланнӑ. Ҫакӑ ҫӗнӗ микрорайонсем уҫӑлнипе ҫыхӑннӑ. Тӗслӗхрен, Лента микрорайонта пурӑнакансен аякка каймалла мар, хӑйсем патӗнчех сасӑлав пункчӗ пулӗ. Никама пӑхӑнман пӗрлешӳ тишкерӳ тунӑ. Ҫакӑнти хӑш-пӗр самантсемпе паллашрӗҫ те халӑх сӑнавҫисем. Сасӑлав вӗҫленсен шутлав пуҫланнине ӳкерме юрамасть. Раҫҫей гражданинӗ пулнине ӗнентерекен паспортсӑрах суйлава кайма пулать. Конституципе ҫыхӑннӑ ҫакӑн евӗр фейк хыпарсем 80-ран та иртеҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнче час-часах информацисене ҫынсене илӗртес тӗллевпе кӑларса пӑрахиччен вулама ӗлкӗрнӗ чӗнӳсемпе вырнаҫтараҫҫӗ. Халӑха сасӑлав иртичченех ҫӗнӗ Конституцие пичетлесе кӑларнӑ тесе суя ҫулпа ярас текенсем тупӑнаҫҫӗ. Канашлӑва хутшӑннисем Пӗтӗм Раҫҫейри сасӑлав ят-сумне чакаракан ҫак тата ытти самантсем пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Тепӗр самант вӑл – хӑйсен шухӑшне пӗлтерекенсем кӑшӑллӑ вирус ҫаклатма пултараҫҫӗ тени. Яваплисем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак кун пунктсене пурне те дезинфекцилеҫҫӗ. Ҫынсем пӗр-пӗринчен сахалтан та метр ҫурӑ аяккарах тӑраҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – сасӑлава килекенсене пӗр хутчен тӑхӑнмалли перчетке, пите хупламалли тата кашни ҫынна уйрӑм ручка парӗҫ. Кабинӑсем те хупӑ пулмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Николай Скворцов. Республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ ыйту канӑҫ памасть. Пӗрисене ҫурт-йӗр ҫукки хурлантарать, теприсене ҫул-йӗр ҫитменлӗхӗсем тарӑхтараҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусен хуравне тупма патшалӑх канашӗн ӗҫченӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Паян Чӑваш Ен парламенчӗн пуҫлӑхӗ Альбина Егорова халӑха йышӑнчӗ, телефонпа ыйтусене хуравларӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн, паллах, кил-ҫурт ыйтӑвӗ пӗрремӗш вырӑна тухса тӑрать. Шӑпах та Шупашкар хулинче пурӑнакан Олеся Ягановӑна та ҫак ыйту пӑшӑрхантарать. Ҫемьере виҫӗ хӗр пӗрчи ҫитӗнет. Халӗ Ягановсен ҫемйи тата пилӗк ачана хӑйсен хӳттине илесшӗн. Анчах та икӗ пӳлӗмлӗ хваттерти ҫемьене хӗсӗкрех пулӗ. Ҫурт хӑпартма ҫамрӑк ҫемье сертификачӗ те пур. Анчах та ҫӗр лаптӑкне илме черет ҫитмен. Альбина Егорова ҫак ыйтӑва тимлӗхе илме шантарчӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ та пысӑк чӗреллӗ, ачасене усрава илекен ашшӗ-амӑшне пулӑшма тӑрӑшмаллах, терӗ патшалӑх канашӗн председателӗ. Кӳкеҫ салинче пурӑнакан Петр Терентьева ҫулсем такӑр марри канӑҫ памасть. Кӳкеҫ салин хастарӗсем ҫак ыйтӑва темиҫе те хӑпартнӑ. Колхоз урамӗнче 426 метр ҫула йӗркене кӗртмелле. Проектпа смета хучӗсем те хатӗр. Альбина Егорова район ертӳҫисемпе ҫыхӑннӑ. 2021 ҫулта ҫак ыйту татӑлмаллах, ҫирӗплетрӗ патшалӑх канашӗн председателӗ. Хытӑ каяша пуҫтарса тирпейлес ӗҫе республикӑра ҫирӗп йӗркелесе пыраҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап куписене рекультивацилесси те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ҫакӑ кашни ҫӗр лаптӑкне тухӑҫлӑ та витӗмлӗ усӑ курма май парать. Елчӗксем те ҫак тӗллевпе чылай ҫул выртакан хытӑ каяш купине тирпейлес тӗллевлӗ. 30 ҫула яхӑн 53 ялтан ҫӳп-ҫапа ҫак вырӑна турттарнӑ. Ял хуҫалӑхра усӑ курмалли гектар ытла тухӑҫлӑ ҫӗр ҫинче хытӑ каяш купи сарӑлса выртать. Шӑрши вара пӗтӗм таврана ҫавӑрса илет. Ҫӗр сийӗ кулленех тасамарланса, чыссӑрланса пынӑ май Елчӗк салинчи тата ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансен пӑшӑрханӑвӗ те ӳссех пынӑ. Кӑҫал хытӑ каяш купине рекультивацилеме пуҫланӑ. Ҫак ӗҫпе 2017 ҫулта ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Проектпа смет документацисене хатӗрлерӗмӗр. Ӑна пире проектная организаци проектор туса пачӗ. Ун хыҫҫӑн икӗ тӗрлӗ экспертиза тухрӑмӑр. Экологи тӗлӗшӗнчен тата ҫавӑн пекех хаксем тӗлӗшӗнчен ҫак экспертиза витӗр тухса. Ҫавна та палӑртма кӑмӑллӑ. 2020 ҫулта ҫак Таса ҫӗршыв программӑпа вӑл наци проектне, экологи наци проектне кӗрет. Пирӗн ҫак свалкӑна рекультиваци тумашкӑн патшалӑх енчен укҫа уйӑрчӗҫ. Эпир вара ҫак аукцион ирттерсе подрядлӑ организацине, вӑл Севастополь тӑрӑхӗнчен «Феникс» текен организаци выляса илчӗ. Муниципаллӑ контракчӗн хакӗ 8 миллион та 330 пин. Ҫӳп-ҫап тӑкмалли вырӑнта халӗ трактор-машина сасси пӗрре те чарӑнмасть. Кашни кун пысӑк транспорт пӗр чарӑнми хутлать. Унта-кунта выртакан ӑпӑр-тапӑра пӗр вырӑна пуҫтарса пусармалла. Каярах вара щебень, тӑм, ятарлӑ материал хурса ҫак лаптӑка хура ҫӗрпе хупласа хумалла. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Александр Соловьев, Игорь Зверев. Чӑваш Енре иртнӗ 5 уйӑхра ҫул ҫитменнисем 114 хут саккуна пӑснӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 20% сахалрах пулин те республикӑри 11 районта кӑтарту ӳснӗ. Куславкка, Ҫӗрпӳ, Шупашкар хулинчи Калинин районӗсенче преступленисен шучӗ самаях ӳснӗ. Айӑпа кӗрекенсенчен 70 проценчӗ ют пурлӑха хапсӑннӑ, тепӗр 15 проценчӗ наркӑмӑшлӑ хутӑшсем сарнӑ. Ҫамрӑксем саккуна пӑснин сӑлтавӗ – янтӑ укҫа илӗртни. Республикӑри 300 пине яхӑн ачаран пӗр пинӗ полицин ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен уйрӑмӗнче шутра тӑрать. Ку кӑна та мар, вӗсем хушшинче тепӗр хут саккуна пӑсакансем сахал мар. Ларура ҫакӑ вӗсемпе тивӗҫлӗ шайра ӗҫлеменнин кӑтартӑвӗ пулнине палӑртрӗҫ. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – ҫул ҫитмен ачасене сыхласси. Аслисем ачасен айванлӑхӗпе усӑ курса вӗсене пусмӑрлама тӑрӑшаҫҫӗ, сывлӑхне сиен кӳреҫҫӗ. Кун пек преступленисен хисепӗ ӳсни те пӑшӑрхантарать. Алимент тӳлемен тӗслӗхсем те чылай. Енчен те ҫул ҫитмен ачасем тӗлӗшпе 350 преступлени тунӑ пулсан, вӗсенчен ҫурри ытла шӑпах ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ. Кукӑр ҫулпа кайнӑ ачана тӗрӗс ҫул ҫине тухма пулӑшмалла. Ҫакӑ вӑл пӗтӗм влаҫ тытӑмӗн органӗсен, шалти ӗҫсен министерствин, прокуратурӑн тата вӗрентӳ заведенийӗсен пӗрлехи ӗҫӗ, палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.